I love you. I love you. Barasubiza ngo I love you too. I love you. Every day I need the brother of Jesus. Every day I need the brother of Jesus. Every day I need the brother of Jesus. Because he is good. Because he is good. Every day I need the brother of Jesus. Ni umukobwa uzwi ku izina rya Gogo mu ndirimbo za gospel, indirimbo zo guhimbaza Imana, aho kuri uyu munsi tariki 4 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2025 yitabye Imana, akaba yaguye mu gitaramo yari yagiye gutaramiramo muri Uganda. Se niki cyaba cyamuhitanye, yaba yishwe niki? Kuri iki kiganiro cyose maze nawe usobanukirwe. Mbere y'uko rero ninjira mu kiganiro nyirizina, ndagira ngo mbanze nihanganishe umuryango, abakunzi ndetse n'abandi bose bakundaga Gogo, timwihangane kandi ntapfuye, arasinziriye, azaruhukira mu mahoro kandi Imana iramukunda. Musabyimana Gloriose wari uzwi ku izina rya Gogo yaba yitabye Imana kuri uyu munsi tariki 4 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2025, aho azize indwara yo guhagarara k'umwuka. Iyi ndwara murayizi cyane, ni indwara igujyana igihe cyose yumvise ibishaka. Ni indwara rero navuga ngo ni indwara ikomeye cyane, kuko ntiguteguza, aho igufatiye hose naho ngaho. Gogo rero twamukundaga. Gogo n'umuririmbyi wa gospel, aho yamamaye mu ndirimbo ye ya Blood of Jesus. Murayizi Blood of Jesus ni indirimbo yamamaye cyane, igatuma uyu mukobwa Gogo amenyekana cyane, aho iyi ndirimbo yasubiwemo n'abahanga mu bijyanye na muzika ku isi hose. Gogo rero apfuye atagira ababyeyi, aho ababyeyi biwe bapfuye akiri umwana. Navuga ngo Gogo nubwo apfuye, hari byinshi cyane, hari amateka asize yanditse, hari amateka asize hano ku isi. Navuga ngo buri muntu wese wamenye Gogo yamwigiraho, kandi nawe akagendera ku myitwarire yari afite. Gogo rero ni umukobwa wari uzwi cyane, imivugire yiwe abenshi cyane barayikundaga, ndetse nuko yari yitereye ugasanga abikundiwe na benshi. Ese wowe amukundaga ku ruhe rugero? Twavuga ngo rero Gogo tumureke agere iwabo wa twese, kuko iriya ariyo nzira, kandi buri muntu wese nicyo cyerekezo. Aruhukire mu mahoro kandi asabire abakunzi biwe ndetse n'abo asize inyuma. Reka rero tusubikire aha ngaha kino kiganiro, tuzakomeza kugenda tuganira bitandukanye ku makuru ya buri munsi.